Dimapur Ao Baptist Arogoi mezüng Deobar anogo ita shia tasurtem ajak asoshi sarasademtsür, anungji tanep ya July ita nung asurtem ajak asoshi moaja sarasademtsütsü, aser ano tanü ya ABAM kübok aliba arogotem ajaki Youth Sunday amungba anogo lir, anungji lanurtem kuinaka lir, lanurtem ajak asoshi nütsüng ajaki sarasadema menatadang, ni asenok ajak tenüng nung parnok asoshia moaja sarasademtsütsü. Sarasademdi. Temeshi takoksang Kibur taküm Tsüngrem, iba anogo tulu asoshi onoki nenem tenüngsang tetushi agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, ozü meimchir taküm arishi mapang ajak ne meyong, aser tanü tashi Kibuba, nai onok dang ajungba, nai onok dang meimba, nai onok ki ariaruba, item ajakji shisadangdang Oba Tsüngrem. Atangji Kibuba taküm Tsüngrem, ne taoji ajanga onok iba jenjang tashi arur. Anungji Kibuba Yisu onoki nenem tenüngsang tetushi maneni dang agütsür. Talisa Kibuba taküm Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo kübok aliba, O Tsüngrem ne chirtem kuina kati Kibuba, iba anogo sarasadema na külemtsü asoshi mena lir, Oba Tsüngrem onok ajak taküm nai talidang moajang, talisa Kibuba arogoi, ano maneni Kibuba, ita shia, Kibuba taküm Tsüngrem, nai iba alimai yokba anogo bilemteta, tenüngsang agüja aser temoatsü mishija sarasademba anogo ka. Tanü ano maneni Kibuba, iba ita, July ita, Kibuba taküm Tsüngrem, nai meimba ne chirtem kuinaka nai iba ita, iba lima nung alitsü asoshi nai taküm moatsüogo. O Tsüngrem onoki nenem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, meimchir shia nai nükjidong kaka yur külen nai iba limai yok. Tanü Kibuba taküm Tsüngrem, July ita nung asoba ne chirtem kuinaka lir Kibuba, ne nükjidong yur külen Kibuba nai parnok taküm iba limai nung moatsüogo. Anungji Kibur taküm Tsüngrem, tanü tashi nai kuinaka moatsüogo, arishi taküm ajak nai temjena moaja, ne tenüng asangtsüsa nai parnok nem arishi moatsüba ngudang nenem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, ne nükjidongji tongteta litettsü asoshi Kibuba Yisu, nai parnok taküm shia nai moajang. Kibuba taküm Tsüngrem, nai nükjidong ka nung yutsübaji Kibuba angateta, ajemalua Kibuba Yisu, ne temeim meteta, O Tsüngrem parnok taküm iba lima nung ano jaja yonga aotsü asoshi nai moajang, taküm shia nem Kibuba nai anema liba arishi anogo talang Kibuba nai moajangma. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, parnok ajak nai moatsüba pei pei lenmang nung Kibuba takok ngua, aser temoatsü nung, O Tsüngrem, ne chir kaka ta jangja meteta parnok taküm jajatsü asoshi, O Tsüngrem, ne tanela agi nai parnok ajak taküm nai semdanga nai iba anogo ano talisa Kibuba, balaka nai moajang ni ta Kibuba onoki ne dang taoji mishia, aser temoatsü mishia parnok ajak asoshi sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü ano maneni, Ao lima ajunga nung Kibuba, ABAM-i shimteta ayuba anogo, lanurtem asoshi, O Tsüngrem iba anogo ya shimteter külen, lanurtem ajak asoshi moaja, lanurtem temoatsü bilemteta tenüngsang agüja amungba anogo ka. O Tsüngrem, tanü iba anogo nung onoki lanurtem ajak asoshi bilemteta ne dang taoji mishia sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü putu mesüngjemtetba putu ka nung, Oba Tsüngrem meimchirtem alitsü asoshi, terata nung, aser koda asütsü, tarutsü asoshi koda asütsü ta asüba, terata nung aliba mapang ka lir. Saka Kibuba taküm Tsüngrem, tanü tashi nai lanurtem koinaka moatsüogo, parnok taküm asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü lanurtemi, O Tsüngrem, ne temeim aser ne taoji meteta, aikati Kibuba Yisu, ne lenmang nung jajaba angudang, O Tsüngrem onoki nenem tenüngsang agütsür. O Kibuba taküm Tsüngrem, tanü Kibuba Yisu, tarutsü putuji lanurtem putu. Aser item lanurtem yagi Kibuba Yisu anir külen alima, arogo, lokti tentet balala, item ajak nung shilem agia, lenir kakasa Kibuba parnok aotsü asünungji. O Tsüngrem, tang nungi Kibuba Yisu nai parnok taküm nai meshiteta nai moajang, Kibuba taküm Tsüngrem, parnok taküm asüngteta, Kibuba ne temeim tali jangja, ne lenmang nung jajaba nüburtem asütsü, lanurtem asütsü, Kibuba Yisu nai maneni moajangma. Tanü Kibuba taküm Tsüngrem, nai tesüngmangtsü parnok nem tekolak shisatsü, aser sempet tajung aika dang Kibuba nai parnok nem moatsüogo. Aser ibaji ajanga Kibuba lokti nung, arogo nung, aser Kibuba Yisu parnok wadang balala nung tesüngmangtsü moaja, Kibuba item lanurtemi, O Tsüngrem, parnok dak aketba sempet tajungtiba agi tenla aruba angudang, O Tsüngrem onoki ne dang kanga pelar, aser ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem, maneni Kibuba item sempettem, aser Kibuba Yisu nai moatsüba, item ajakji Kibuba Yisu mesamai, parnok tarutsü asoshia Kibuba, alima nüburtem anisük angudak, lanurtem kaka asütsü, O Tsüngrem nai parnok taküm ano nai talidang moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba anogo, talisa Kibuba ABAM kübok aliba, Aor lanurtem koi naka lir, Oba Tsüngrem, parnok nem ajak nem Kibuba nai arishi anogo nai moajang, anema aliba taküm nai moajang, aser parnok wadang nung ano maneni Kibuba takok ngua temoatsü nung jajatsü asoshi nai maneni lenaniang. Kibuba taküm Tsüngrem, ano yamaji Kibuba Yisu, lanurtem jenti, O Tsüngrem, ne temeim mama memeteti, O Tsüngrem, tezülen lenmang nung jajaba lanurtem aika dang lir. O Tsüngrem iba anogo nung, onoki parnok asoshia bilemtettsür. O Kibuba taküm Tsüngrem, pei taküm iba alima nung yutsüba jenjangji Kibuba Yisu angateta, parnok ya Kibuba Yisu ne temeimji bushitsü. Parnok ya kenübusa Kibuba Yisu ne jak bushia, O Tsüngrem, ne den relationship tajung akaba lanur kaka sütettsüsa, O Tsüngrem nai item lanurtema Kibuba Yisu nai maneni ajungketa nai moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem, ano koi naka Kibuba Yisu ilar lir, mesüra Kibuba Yisu, mentoktetba temenen agi sodaka aliba nüburtema lir. O Tsüngrem parnok asoshia Kibuba onoki iba anogo taochi mishitsür. O Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok tesendok mano Kibuba Yisu, nai parnok dak aochiangma. Kibuba kenübusa Kibuba parnok ya ne jak bushitsü, ne dangi aruba mapangji Kibuba Yisu parnok ya ajurutsüsa, Kibuba taküm Tsüngrem item lanurtem daka Kibuba ne taochi agi nai maneni kongshia, nai parnok taküm shia nai semdanga nai moajang ni ta Kibuba onoki ne dang sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba anogo tulu, O Tsüngrem, parnok ajak asoshi moaja sarasademtsüdang, anogoshi Kibuba ano parnok jaja yonga aodang, ne temeim nung aser ne tashi nung jajaba lanurtem tajung kaka asütsü, O Tsüngrem nai moajang ni ta Yisu kübok nung lanurtem ajak bendanga dang yuja, tenüngsang agüja dang sarasademer Oba, saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Temeshi, temeshi, temeshi Kibur, temeshi, temeshi, temeshi Kibur. Temeshiba Tebu, temeshi Techir, Tanela temeshi, asem nung ka dang. Temeshi, temeshi, temeshi takoksang, anepungi onoki ne nüngken atentsü. Temeshiba Khrista, taochiba takoksang, Tsüngrem ka nung dang, asem prongla lir. Temeshiba Tebu, temeshi Techir, Tanela Temeshi, asem nung ka dang. Amen. Asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Tanabuba Chubatem 2:20 nungi 22 tashi. Pai ashir, kü dangi tzümuri tasen ka bener arung. Aser iba nung metsü inokang. Aser parnoki aji pa dangi bener arutsü aser pai tzübu jagi oa yangji metsüji inokja ashi. Yamai Kibubai ashir, ni item tzü aneptsüogo, joko iba mapang nungi tasüba mesüra tejang matangba malitsü. Anungji tanü tashi Elishai jembiba o amato tzüji anepa liasü. Ibai Tsüngrem o lir. Amen. Mati 5:13 nungi 16. Mati 5:13 nungi 16. Nenok alima metsü, saka metsüdak tanang sama tokra kechi agi aji nangdaktsütsü? Joko aji kecha sütsü masü, saka indoker nisung tetsüng agi ajemshitsüba lir. Nenok meimchir tesangwa, tenem nung aliba yimti memeimtet, nisungi milen tsükloker muluk telung nung mayur, saka milen atalokba tong nung ayur. Aser iba jagi kidang alir ajak nem tesangwa agütsür. Yamaji nisungi nenok mapa tajung ngua, kotak nung aliba nenok Tebu sentsü wangshidaktsütsü asoshi parnok madang nenok tesangwa jungkai adokdakjang. Amen. Khrista nung temeim adianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem benarutsür. Tanü ya ABAM Youth Sunday, anungji agüja aliba onük nung Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsatepner. Onük, lanur shia linük dangi Tsüngremer taneptsü osang bener kaka. Every youth, an agent of God's healing to the nations. Laishiba Mati 5:13 nungi 16, Tanabuba Chubatem 2:20 nungi 22 tashi. Laishibai ashir, Yeriko yimtiji tereprangtsü kanga tebur tajung. Saka Yeriko yimti nung problem tulu ka liasü, tzü majungasü. Tzü majungba agi tasüba liasü, aser productivity jangratem maliasü. Anungji Yeriko yimti asoshi ibaji tebilemtsü khuret liasü. Tesem ka nung, nisung alitsü asoshi, tzü aser ali quality ji kanga tongtibang. Saka Yeriko yimti nung, tzü problem aser ali problem anapronglaji liasü. Elishai tzü maneptsü tashi, Yeriko yimtiji adak atemba yimti ka amai liasü. Yeriko yimti nung tzü taneptsü nüngdaka liasü. Ali nungjia taneptsü nüngdaka liasü ta asübaji asenoki angateter. Muri nung bener arutsüba metsüji, Elishai tzü nung inoktsüba ajanga, tzü aser ali taneptsü angu. Tsüngrem tashi ajanga, tzüji aneptsü. Saka iba taneptsüba process nung, metsüji kanga tongtibang element ka liasü ta asenoki angateter. Asen lima nung, item yabo tebur tajunga ta asübaji jenti dang kar. Item yabo tajunga ta kuli sütettsüsa systems, sobaliba, lokti inyakyim, aser jakla liru tajung jenti lir. There are systems, families, lives, values, and societies that are still healthy. Tajungji aika lir oa asenok lima nung. Saka temeim adianutem, tajung jenti liaka, asen lima nung tejashi, teraksa, ochi mashi, moral jenjang raksa aoba, aser temenen mapatem tali dang inyakba asenoki teti angur, azünger aser angashir. Tanela jenjang shizüka aoba aser moral jenjang raksa aoba ajanga, asen lima nung tamang tia ka bener arutsüogo. Political, social, religious, aser moral nung iba tamang tiaji bena arutsüogo. Tsüngremer lenmang aser pa tesayuba amar, tiyazü aser taila lenmang nung nisung jenti senzüba asenoki angur. Tenüngsang Ken 33:12 nung yamai shia lir, linük koba nung Tsüngremji Kibuba lir, tepelatsü. Blessed is the nation whose God is the Lord. Saka asenoki iba tokong ya yamai angatettsü akok. Linük koba nung Tsüngremji Kibuba masü lir, iba linükjibo ayata asütsü. Asen lima nung, asen Tsüngremji tanga kibur asü masü. Asen taküm nung, asen Tsüngremji tanga kibur asü masü. Ibaji asenoki ken jungjunga bilemdangtsübaji kanga dang nüngdaker. Aser, joko tanga tsüngremtem agi asen Tsüngremji melener. Yeriko yimti taneptsü nüngdaka aliba amaji, asen lima nunga taneptsü nüngdaker ta asenoki angateter. Asen lima, iba amai, shiranga alidang, tamanger lokti kati, asüngdangtsüba, tasüngdangbatem kar lir. Mezüngbuba nung, asen lima taneptsü asoshi, Christian lanurtem koma shilem agidaktsütsüla. How do we engage our Christian youths in the healing process of the nation? Tanabuba nung, lanur shia linükdangi, Tsüngremer taneptsü osang bener arur kaka koma kümdaktsütsü. How can Christian youths become agents of God's healing in our land? Item tasüngdangba ana ya, asenoki asüngdangtsübaji kanga dang tongtibang. Asen Christian lanurtem, iba taneptsüba process nung, shilem agidaktsütsü asoshi, arogo, kibong, aser tsüraburtemi, mapa ka tamasa inyaktsü nüngdaka lir. Aser iba mapa nungji, mangdang, telongjem, aser dedication nung inyaktsüba nüngdaker. 21st century lanurtem ya, political conflict, social conflict, religious conflict, economic conflict, environment nung alir. Harmful environment, illegal environment, corrupted environment, aser immoral tanela jenjang shizüka aoba environment ka nung lanurtem ya tanü asüng alir. Item amala environment nung lia intetbaji majung. Saka lia intetba situation dang nungi tamajungba tia ana lanurtemi ajangshir. Mezüngbuba nung iba environment ji kechi? Iba environment nung lanurtem aika involve sa lir. Parnoki item amala environment ji asen lima nem bener arutsür. They are the perpetrators of such environment in our land. Tajunga aika lir, lanur tajungtem aika lir, saka lanur aika dang asen lima asoshi environment tamajung bener arutsüba nübutema lir. Aji asenok asoshi tebilemtsü khuret. Tanabuba nung, iba environment agi, environment tamajungtem jagi lanur aika dang victims kümdaktsüogo. Item environmentem tamajung aliba yong, parnok sempet junga mamshitet depression-i aiba asenoki angur. Opportunity peria manguba ajanga ibala environment nung timla sama wadokba lanurtem asenoki aika angur. Anungji asenok asoshi iba ya tebilemtsü khuret masü no. Corrupt organizations balalatemi, corrupted tsürabur aser taintemi, aser ochi mashi lenirtemi, lanur taküm aser nübu tajung jenti raksadakja, item environment tamajung nung parnok shilem agidaktsür. Temeim adianutem, ibai amai dang nisung mesüra, lenir aser lokti kar selfish aser corrupted motives mechi nung, lanurtem mashilen anira, anisadaktsüra, timla milenji lanurtem nungi sama adoktsü. The flame of hope will disappear from the youth. Linük taneptsü asoshi parnoki kecha shilem magitettsü. Anungji, tamangar tajungtem, tsüraburtem, arisanga lanurtem iba environment tamajung nungi asenoki atsütettsübaji nüngdaka kümogo. Iba harmful, illegal, temenen, aser corrupted, immoral, aser conflict environment nungjagi lanurtem atsütsür külen, tarutsü tensa tajungba asoshi parnok koma amshitsü ibaji kanga dang shisadangtsü nüngdaker. How do we pull the youths out of this conflict and bad environment and deepen their inclusion in the dream of a better tomorrow? Arogotemi aser tsüraburtemi arisanga iba mapa ya inyaktsü nüngdaker ni. Iba mapa ya inyaktetra, mesüra iba environment nungjagi lanurtem atsütetra bangla, parnoki lanurtemi parnok tashi aser potentialisttemji amshia, asen lima dangi Tsüngremer taneptsü osang bener arur kaka sütettsü. Lanurtem ya asen lima asoshi metsü. Metsüdak taku saltiness aliba ama parnok daka tashi jenti lir. Metsüdak taku saltiness alibaji langka takidak nungbosa amshitsüla. Yamaji asen nungang metsüji value alitsü. Temeim lanurtem, asen dak aliba potentialities aser sempettemji mapa tajung inyakba nung amshi nungang asen takümji jenjang agütsü. Iba tangatetbaji asenoki mamadokli. COVID-19 pandemic mapang nung asen lanurtem koinaka bendang lima nungi aser workplace balala nungi asen limai meyipa shilangogo, nenoka kechisa bilemdir? Asen lima asoshi asset metsü asütsü asü, liability mesüra burden kanga asütsü? Asen lima nung aliba lanurtem den nungibo na experience aser exposure tuluba lir. Because you have been exposed to a far richer culture, far richer experience and civilization, far deeper understanding and perspective on life, all eyes are on you. Ajaki nenok reprangdar. Ne shisatsü, tangatetba aser experiences tem amshia asen lima shirang ya koma aneptsütsü na ya bilemer. We cannot be the cause or source of problem for a nation that is already so sick and unhealthy. Anungji, asen lima taneptsü asoshi nenok active involvement aser wise participation ji yongya süta atar. Metsü ya kodang langka nung inoktir aser amshidir, iba tamshitsü mesüra tajitsü osetji melenshidaktsür. It transforms the things it comes into contact. Anungji metsü inyakba mapatem ana yamai asenok den lemsateper. Shizüka mudaktsür. It prevents decay and corruption. Tanabuba nung merüktetdaktsür. It purifies. Mesüra bangla metsüji purification process nung amshir. Iba tangatetba ana ya amshia lanurtemi shilem agitettsü lenmang ana lemsatepner. Mezüngbuba nung, just as salt prevents rot, decay, and corruption, we are called by God to prevent decay and corruption in our land. Asen lima, systems corruption nungi kümzüktsü Tsüngremi asenok jatet. Tanela aser ethical values sama aoba nungi asen lima kümzüktsü asoshi Tsüngremi asenok jatet. Yisu Khrista dak amangertemi, Khrista dak amangertemi, tashiyim aser illegal mapatem inyakba nungi asen lima kümzüktsü asoshi asenok lanurtem Tsüngremi jatet. Saka jatetba amaji inyaktettsü asoshi asen taküm tama melenshitsüla. We need a radical change in us to do the job we have been called for by God. Coronavirus pandemic agi olung tasen ka adoktsüogo. New normal. Normal dang, saka aki normal ama do masü. Ajaki joko new normal ta ajar. Temeim lanurtem, temeim lanur tajungtem, iba amaji na aser ni jia, tasenba niji akümtsüla. We need to become the new I. Tasenba ni ta asübaji akümtsübaji kanga nüngdaker. Tasenba ni jagi, loktiliba aser temeket ajunga corruption liaka, tanela jenjang shizüka oaka, iba nisung, iba lanur, pa la jagi, ochi nung, ochi shia, aser integrity nung alitsü meranger. Tanü asen lanurtemi, iba amaji alitsü, aser inyaktsü, mulunga apusora, tasenba niji kümtetera, asenoki Tsüngrem taneptsü osang bener arutettsü. Tanabuba nung, just as salt purifies the things it comes into contact, we are called by God to purify and bring healing to the land. Metsüi merüktettsüba amaji, Tsüngremi lanurtem asen lima merüktettsü jateta lir. Metsüdak aliba takok quality, saltiness jagi merüktettsüba mapa ya inyaker. Aser lanurtem daka qualities jenti lir ko. Sempet jenti lir. Aser item qualities aser sempettemji shitak lenmang nung junga amshira, metsüi merüktettsüba amaji asen lima asenoki merüktettsü koka lir. Mobility, ingenuity, skills, creativity, organizing force, tashi, knowledge, know-how, learning, and so forth. Lanurtem dak aliba qualities temji, sempettemji item ya lir. Ano jenti dang lir. Aser item qualities, potentialities tem dang ya youth power ta asenoki ajaja akok. Tanü asenoki iba youth power ya kong aser kechi nung invest aser aji shisadangtsübaji kanga dang nüngdaker. Iba youth power ya corrupted kümer asü? Iba youth power ya tanga tashi agi alar jenjangi idakja lir asü? Iba youth power ya tanga tashi agi suppressor mashilen nung amshidaktsür asü? Iba youth power ya asen lima tang telidak aser tarutsü tensa raksadaktsütsü atema aliba tashi kübok maitsüla. This youth force, youth power cannot become the slave of the power that seeks to destroy our present and our future. Item temenen tashitem alar makümtsü, malitsü, aser maitsü asoshi merangtsübaji kanga dang nüngdaker. Iba youth power ya nisung kar, mesüra lenir kar, mesüra lokti kar, muru muru nükjidong ataloktsüba youth power ka makümtsüla. Saka iba youth power ya asen lima taneptsü asoshi amshiba tashi ka akümtsübaji tenüngdaktsü. Alima youth power amshia yangluba illustration ana bener aruner. Mezüngbuba nung, Black Civil Rights Movement, America 1960s otsü ka ni lemsatepner. Iba mapang nungji segregation laws liasü. Tanak nisungji tesem balaka nung, tamesüng nisungji tesem balaka nung, aser hotel-a yamaji temesüng aser tanak külemi mejungteper, külemi mekülemteper, establishment balala lir. Iba segregation laws aliba mapang nung, students temi, lanurtemi kechi inyak, tanak students tem aser temesüng students temi külemi arur, chiyongdak segregation law shi ajak raksadakja parnoki chiyongdak nungji külemi chiyongtep. Aser iba mapa agi civil rights movement ji direction balaka di ani ta otsü lir. This activity of black and white students sitting together and having their lunch triggered a new direction in the civil rights movement. Anungji youth power dakji tashi lir. Tanabuba nung Brazil nung inequality, sensak tia, taji poverty, aser tashidak kanga pulua aliba yong, tanurtem aika dang street children küma adok. Tsüraburi support masüteter, tsüraburi teyari magütsüteter asünungji parnok street-i oa adoker. Aser social support parnok asoshi kecha mali, yamaji dang indeta aru. Saka parnoki kechi inyak, youth power teyari aser adult educators teyari ajanga, merijang ka dak tema street children-i movement ka tenzük. They started a movement. Youth power teyari aser adult educators teyari ajanga. Aser iba movement jagi Brazil Congress kanga dang influence sütet. Aser milungi 1990 küm United Nations Human Rights nung United Nations Convention on the Rights of the Child adopt asü. Anungji youth power ji ibaji lir. Youth power ya kodang ochi aser shitak lenmang nung invest südir, involve südir, public policy tajungba akümtsü, organizations tashi tightba akümtsü, public service tajungba angutsü, aser asen community anema litettsü. Arungma asen lanurtem, asen lima taneptsü asoshi asenoki new models of action plan asütsü aser execute asütsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Tatemsa, Tsüngremi asen lima nung tesüngmangtsü mapa inyakner. Asen lima aneptsüner. But God is also looking out for those dedicated young people who will come forward to be his agents of healing. Temeim lanurtem, asenok youth power amshia, aser tasenba ni akümba, the new I akümba ajanga, asen lima nung Tsüngremer taneptsü bener arutsü merangdi arungma. Tsüngremi asenok ajak moajang. Amen.